İncir terekleriniñ artından kimdir ses berdi. Aqşam şerifler, Bekir ağa! Evallah, sensiñmi Enver? Menim! Battalnıñ Enveri incir terekleri artından çıqtı, kestirme sırıqları yanında toqtaldı. Bekir sofa basamaqlarından enip Enverge taraf adımladı. Bugün eşekni adam aqılı kesip doğradıñ, Enver. Özümni de az kesmedim, Bekir ağa. Seni tarlada bulamadım, bugün işiñni tez bitirdiñ, hayır ola. Esma yengem alsızmı? Bekir toqtaldı. Yoq, alsız degil, amma qartlıq da alsızlıqnıñ dostudır. Epeyi tütün qırdıñ dese? Enver ğururnen başını töben aldı, elini köterip, Bekirniñ evi ögündeki bostannı sağdan solğa işaret etti, Tarlanı ter-temiz ettim, Bekir ağa. Bekir eki adım daa attı, Enverniñ bu sözlerini eşitir-eşitmez ayaqları yerge saplanğanday, birden toqtadı, şaşmalap, Yoq, canım, dedi. Ebet, temizlemedim, sen ketken soñ on beş sepet daa qırıldı, ahırğa taşıldı, sırıqlarğa bağlandı, tek töpede bir avuç qadar qırılmağan bir yer bar, amma onı da yarın işsiz qalmayım dep mahsus qaldırdım. Yarından soñ da tarladaki tütün sabaqlarını temizlecem, soñra dağğa odunğa ketecegim. Bekir topraqqa saplanğan bir bel kibi tura, laf etmedi. Enver devam etti. Çoban Seydaliler menden de yahşı becerdiler, parmaqsız Osman da öyle, Recepniñ de olsa-olsa eki künlük işi qaldı. Ey, yuqlaysıñ sen, Bekir ağa, yuqlaysıñ. Halqqa baq. Qurtmemet boynuma fener taqacağım, tarlanıñ tütünini sabağace qırıp bitirecegim, dey suv başında. Bilesiñmi, noğaylıqta ruslar köylülerniñ topraqlarını çekip ala ekenler. Bunı maña Molla Recep ayttı, oña da şeerden kelgenler aytqanlar. Ögümizdeki cuma namazında bunı halqqa aytacaq eken. Beririm men olarğa topraq. Vallai, dedemniñ toprağına burnunı soqmaq istegen cinabetniñ közlerini patlatırım. Ezerim de leşlerini kübrege kömerim. Topraq bermek ya? Kimge? Komalizmağa? Altın berip zornen alınğan şey bes-bedava berilirmi, Bekir ağa? Amma Bekir Enverniñ aytqanlarını eşitmedi. Demek öyle ya? Köylüler işlerini bitire ediler, yalıñız Bekir artta edi. Tarlada, tütün aranlarında belki üç, kim bilsin, belki de dört aftalıq işi bar edi. İçinden şöyle de dey edi, Tileneceksiñ, Bekir, tileneceksiñ. Cümle alem işini bitirdi, sen ise, küneş batmazdan evel tarlanı taşlap, bey efendi kibi ev yolunı tuttıñ. Tarlasından qurtulğan yarın dağğa odunğa ketecek. Qış qılıç kibi kelse, köyni bassa, iç birisi qorqmaz. Cümle alem sobasınıñ başında padişa kibi oturır, tütünini içer, baqlasını aşar, yüzümini, almasını, armutını aşar. Sen ise noğay köylüsi kibi tezek yaqacaqsıñ, Bekir, tezek. Tarlañ da kübrege muhtac. Tarlañdan artıp qalsa, tezekke de şükür et. Amma da buldıñ vaqıtını ya? Bir taraftan komalizma da kelmekte. Batacaqsıñ, Bekir, batacaqsıñ. Bekir, battalnıñ Enveri kestirme sırıqlarından ne vaqıt çekilip ketkenini abaylamadı bile. Ağır-ağır adımladı, sofanıñ ağaç basamaqlarına oturdı. Artıq kendisi içün bu dünyada tütün içmekten başqa iç bir şey qalmağan kibi, bir tütün daa sardı. Sofada qarısı Esma olmağan olsa, kim bilsin başına daa nasıl felâketlerni bulup saracaq edi. Qarası, niayet, boşandı. Ey, aqşamdan berli buralarda çömelep qaldıñ. Nedir bu al? Alla er keske hoca berdi, maña ne berdi? Sen de neden başqalarnıñ hocaları kibi laf etmeysiñ? Er kesniñ canı can da menimki patlicanmı? Bekir yavaş-yavaş yerinden turdı, sofağa çıqtı, amma qarısınıñ sesi bile içinden derdini almağan edi, qolunı salladı, Bağırma, Esma! Vallai, içime bir qurt kirdi, meni sabadan berli aşay. Ya ne oldı? Daa ne olsun? Er kes tarlasında işini bitirdi, men ise bugün armut tereklerine qadar bile çıqamadım. Bitirgen olsalar, bitirgendirler, bir aftalıq işiñ qaldı dep, Tañrı bizni açlıqtan öldürmez, ya? Amma böyle başıñnı avuçlarnıñ içine alıp oturacaq olsañ, maña bir tabutnen bir kefen sımarla, vallai bu daa yahşı, meni öldüreyatasıñ. Tütünimiz da tarlada yata, qışlıq odunımız da yoq. Ey, sen meni ne dep aldıñ, ne dep maña evlendiñ? Men ırğat kibi çalışıp olamammı? Boynuma bir fener asarım da tarlağa keterim, sabağace qırar bitiririm o lânet yerniñ tütünini. Tütünlerini bitirsek, demet işi bar. Soñra odun. Romanqoşnıñ eteginden eşek kibi odun da taşırım. Sen meni İstanbul güzeli dep belediñmi? Qarısınıñ bu cesur sözleri bile bu aqşam Bekirniñ qulağına kirmey, içinde bir ümüt uyandırmay edi. Er acıdan-acı, er dertten-dertli bir sesnen, Komalizma topraqlarnı alacaq emiş, dedi. Kim alacaq? Bilmeyim kim, komalizma işte. Yalan! Yalan de, haberni Aqmescitten kelgenler ketirdi. Yalan dedim saña! Yalan degil, boştan quru söz aytılmaz. Madamki tütüni köründi, çoq keçmeden ateşi de körünir elbet. Yalan dedim saña, yalan! Bağıñ, bağçañ açıqta dep seniñ toprağıñnı kim alır? Ayt maña, kim? Kelse kelir, bir-eki qavun, kiraz, bir-eki salqım yüzüm alır da keter. Evelden ne, Rusiyeden naçalnikler, gospodinler, barinler kelmez edilermi? Amma şimdi başqa. Nesi başqa? Kelir ise musafir kibi kelir, aşar, keter. Musafirden çekinilmez ya. Amma adamnıñ toprağını almaq olurmı? Topraqnı çekip almaq cannı çekip almaqtır. Kim alır seniñ toprağıñnı? Bu baba toprağı. Dünyada namus denilgen şey daa tükenmedi. Qorqma, qorqma. Men bu. Qorqma, qorqma. Men bu komalizmadan qorqam, Esma. Topraqqa bir kirse nasıl çıqarırsıñ? Qana, toprağıma toqunsın bir baqayım, qana, bağıma toqunsın, betini, közüni tırmalarım, közbebeklerini oyarım, leşini, cigerini köpeklerge aşatırım. Menim babam saña bağımnı komalizmağa berdimi? Komalizmağa degil, bizge berdi. Amma ayttım, kene de aytırım. Mana böyle başını avuçlap, dertli-dertli otursañ, Vallai-billâi tatlı canımdan keçerim. Vallai keterim, özümni Memişniñ deresinden atarım. Ayşe qızıñnıñ ömüriñni de aram eteceksiñ. Ey, çoq laf etme, Esma. Aram eteceksiñ. Er şeyni bizge aram eteceksiñ. Ne qızına baqasıñ, ne maña. Sen bizni yol ortasından taptıñmı? Ey, kes, Esma, kes! Kesmeycegim. Ne içün keseyim, ayt, ne içün keseyim? Sesiñni er kes eşitti. Barsın, er kes eşitsin, sesimni cümle alem eşitsin. Alla eşqına, uzatma, dedim saña. Cümle alem eşitsin, alemniñ qocası bar, menim nem bar? Er kesniñ canı can da menimki mor patlıcanmı? Bekir saçlarını, ellerini siypalap, qalın sesinen qarısına cesaret berir eken, Esma közlerini kestirme sırıqlarına tikip indemeyip baqa edi. Soñra yavaş-yavaş hocasına soqulmağa başladı. Közleri alâ daa sırıqlarda, vucudı qaltıray edi. Bekir qarısınıñ bu soqulışını sevgi yaqlaşmasına yora edi, artınaca açıq qapığa baqıp odanı közete, Ayşeniñ tışarı çıqıp olarnı bu vaziyette körmesinden çekine, amma qarısını raatsızlamağa da qıymay edi. Niayet, yerinden turayım degende, Esma panca kibi ellerinen qocasınıñ yaqasına yapıştı, Bekir, Bekir! Kestirme sırıqlarına baq! Köresiñmi, baq! Bekir baqtı. Tfu, Alla belâñıznı çalsın siziñ, dedi. Qarını qorquzdılar, şeytanlar. Şeytan degil, qaytırlaysıñmı, Ayşe dün aqşam gazetada bir resim körgen edi, Komalizmanıñ saqallı babasını? Şu saqallı kala-mala olmalı. Yanında da oğlu, Komalizma. Yoq, canım, bular Kala-malanen komalizma dedim saña. Men olarnı tanıdım, ekisini de mında çağır, sora, añla şu topraq meselesini. Canım, o saqalını men de kala-malağa beñzettim, amma. Ayşeni çağır, o sorasın, sen pek yaqın barma. Olarğa ne qadar toprağın, ne qadar bağın olğanını aytma. Bıraq, Ayşe laf etsin, sen de kenardan diñle. Men olarnı bugün aqşam üstü bizim tarlanıñ kenarında kördim, yanlarına bardım, musulman selâmını berdim, amma selâmımnı almadılar. Selâm almağan kimseden hayır çıqarmı? Canım, sen olarnıñ selâmını ne yapacaqsıñ, Ayşeni çağır, olarnen laf etip baqsın, belki işniñ iç yüzüni añlatırlar. Bekir aqşam tarlasınıñ çetinde rastkelgen bu eki adam qarşıda kestirme sırıqlarnıñ artında canlı eykeller kibi tura, ses-soluq çıqarmayıp, qıbırdamayıp, sofağa baqa ediler. Bekir olarnı ürkütmekten qorqqanday yavaştan yerinden turdı, içeri odağa kirdi. Eki daqqadan soñ Ayşenen beraber sofağa çıqtı. Esma, Baq, Ayşe, Kalamaylanen oğlu keldi, qarşıda turalar. Ayşe sırıqlarnıñ artında turğan adamlarğa ayretnen baqtı, mazun közleri canlandı, külümsirep, O Karl Marks degil, ana, dedi. Karl Marks yuz yıl evel öldi. Kommunizma da adam degil, bir partiyadır, bir teşkilât. Dün sen oquğan gazetadaki adam bu saqallı işte. Yoq, ana, bu o degil. Öyle ise bular kim? Eki zavallı adam. Bu yerde ne işleri bar? Bilmeyim. Bir daqqa tur, men şimdi añlarım. Ayşe basamaqlardan endi, çapıp o eki adamnıñ yanına ketti. Ortalıqta teren, ağır bir sükünet çökti. İhtiyar bir şeyler ayta, Ayşe onı meraqnen diñley edi. Sofada Bekir bir Ayşege, bir qarısına baqa, qulaq qabarta, raatsızlana edi. Niayet, Ayşe babasınıñ yanına kelip, Baba, bu eki adam siznen laf etmek istey, dedi. Bekir renkten renkke kirgen közlerini qarısına tikti, yavaştan soradı, Ne deyim, Esma? Ne qadar toprağıñ bar dep sorasalar, ne deyim? Ayvanlarnıñ episini birer-birer sayayımmı? Malımıznıñ gizlisi yoq, amma komalizmadır bu, bilip olamazsıñ. Esma hocasına yüksekten baqaraq, gür bir sesnen cevap berdi, Daa ne? Biz ayvanlarımıznı çaldıqmı? Topraqlarımız da atadan mirastır. Kimniñ toprağında közümiz bar ki, bizim toprağımızğa köz qoysınlar? Öyle ya. Bekir doğruldı, kestirme sırıqlarına taraf adımladı. Bekir yanından ayırılır-ayırılmaz, Esmanıñ yüregini nasıldır bir qurt kemirip başladı. Rusnıñ komalizmasına işanç olmaz dep tüşündi, hocasınıñ peşinden çaptı, bıcağınıñ yeninden tuttı, Bekirni çetke çekti. Ey, Bekir, bularğa işanmaq olmaz, dedi. Ne qadar malıñ, mülküñ bar dep sorasalar, sen añlamamazlıqqa ur. Bekir ağa qarısına tikilip baqaraq, elini yanbaşına urdı, gür bir sesnen, Daa neler dedi? Malımıznı çaldıqmı? Mañlayımıznıñ terinen qazandıq. Toprağımız da atadan, babadan qalma mirastır. Kimniñ toprağında közümiz bar ki, bizim toprağımızğa köz qoysınlar? Böyle dep, kestirme sırıqlarına taraf adımlamaqnı devam etti. Şimdi yabaniylerni daa da yaqından köre bile edi. Olar yalınayaq ediler, ayaqlarınıñ tırnaqları ezilgen torğay başları kibi edi. Ayaqlarını, qollarını, ter aqqan samaylarını sanki yüz yıllıq bir toz qaplağan edi. Çalılar kibi çıbalıq, ucları kir ve terden quruğan topuz-topuz olıp qalğan. Ğayet tüşkün bir alda ediler. Amma zavallı deseñ, zavallı degil ediler. Çaslı deseñ, çaslı da degil ediler. Sanki bu dünyanıñ adamları degil ediler. Sanki dünya ve ayat olarnı özlerinden ayırıp, köterip atqanlar. Olar da ayatqa darılmay, canları ağırmay, şikâyet bile etmey ediler. Yorğunlıqlarına, yoqsullıqlarına rağmen, topraqnı sevgen kimseler olmağanlarına Bekir emin edi. Çünki ekisiniñ de ayaqları qarardan ziyade qaba ve pek sert edi. Saçılğan topraqta ise böyle qaba, böyle sert ayaqlarnen yürülmez edi. Bundan da ğayrı, olarnıñ avuçları degil de, elleriniñ üstleri parça-parça edi. Demek, olar bereketni topraqnıñ astından degil de, üstünden bekley ediler. Demek, topraqnıñ bereketini almaq içün ellerine iç bir vaqıt çapa, qazma-kürek almağanlar, çünki topraq işinde yorulğan adamnıñ betinde ağır künniñ izleri, bu izlerniñ yanında yarınki künniñ ümütleri yolaq-yolaq olıp tura ve mıtlaqa belli ola edi. Bu adamlarnıñ betlerinde ise ümüt yoq edi. Amma ne sebepten bu alğa tüşken olsalar da, olar kene de insan ediler ve. insannı insancasına qarşılap almaq kerek edi. Bekir kestirmege yaqınlaştı, sırıqnı köterdi, ekisini de içerige, azbarğa davet etti. Saqallı ihtiyar yanındaki saqallı yaşqa baqtı. Saqallı yaş közlerini Ayşege tikip tura edi. Saqallı ihtiyarnıñ kendisine baqqanını abaylamadı, yerinden qıbırdamay turdı. İhtiyar yumruğınen yaşnı türtti, soñra elinden tuttı, beraber adımladılar, Bekir ağanıñ azbarına kirdiler. Ve çalısı-çırpısı, otu-tükeni, taşı-toprağı ilk kere Bekir ağanıñ dedeleri tarafından temizlengen bu topraq parçasında, kim bilsin nasıl uzun yollar keçip, nasıl uzaq yerlerden kelgen bu adamlar toqtaldılar. Bekir uzaqlardan kelgen bu adamlar menim güzel ve bereketli toprağımnı seyir eteler dep tüşündi, atta ğururlandı. Amma bunı olarğa duydurmayıp egildi, yavaş bir sesnen soradı, Kim eken bular, qızım? Olar baba-oğul ekenler, ekisi de zavallı kimselerdir. Rusiyeniñ içinden kele ekenler. Köylerde iş qıdıralar. Eskiden Rusiyede qıtlıq, açlıq olğan zamanlarda da böyle adamlar kele turğan edi. Kelip bir-eki ay çalışır, biraz para qazanır, soñra nasıl kelgen olsalar, tamam şöyle de ses-soluq çıqarmayıp öz memleketlerine qaytıp kete ediler. Amma şu soñki on yıl içinde köylerde böyle adamlar iç de körünmey edi. Demek, şimdi Rusiyede kene bir bozuqlıq bar edi. Bekir toprağında turğan bu eki adamnıñ qılığından bunı açıqça añlay edi. Bekir olarğa çevirilip, betlerine diqqatnen baqtı. Tamam, nerelisiñiz, dep soracaq olıp ağzını açıp yetiştiralmadı, çuvallı ihtiyar tiz çökip, mañlayını topraqqa urdı, soñra başını köterdi, zavallı közlerini Bekirniñ betine tikti, dört ayaqlap kelip Bekirniñ ayaqlarına sarıldı, çarıqlarını öpmege başladı. Bekir ne olğanını, ihtiyarnıñ ne içün, ne sebepten tiz çökkenini, dörtayaqlap kelip ayaqlarına sarılğanını bir kereden añlap olamağanından yüregi sıqıldı, içinden Allağım, adamlarğa yurt yoqluğını kösterme dep dua etti. İhtiyar Bekirniñ ayaqlarına yatıp mañlayını Bekirniñ çarıqlarına ışqalar eken, yaş indemeyip tura berdi, bir sersem kibi issiz, ağzı açıq, çengesi taş kesilip teren yeşil közlerinen Ayşeni süze edi. İhtiyar başını köterip yaşqa baqtı, amma yaş turuşı ve baqışlarınen dünyada yapayalnız bir insan kibi edi. İhtiyar qıçırdı, İvan, İvan, tı, sobaka, poydi süda! İhtiyar pek canlı edi, ateşli közlerini yaşqa tikip bir şeylerni emir ete edi. İhtiyarnıñ ayqırmasından Bekir biraz qorqtı. Sofağa qaytmaq istedi, amma ihtiyar birden ayaqqa sıçrap turdı, eki elinen yaşnıñ boğazını qapqaçladı, yaşnıñ başına yumruqlarını yağdırıp bağırmağa başladı, Prosi, prosi, kak sobaka, prosi, İvan! Şimdi ekisi de yerde, ekisi de Bekirniñ ayaqlarına sarılıp yalvara ediler. Bekir olarnıñ pek biçare, pek zavallı olğanlarını bütün qalbinen is etti, ayaqqa yıqılıp yalvarmaqlar bu yerlerde iç de adet olmağanı sebepten, böyle açıqtan yapılğan yalvaruvlarğa ömründe ilk kere rastkelgeni içün közleri yaşlanğan edi. Yanaqlarına tığırıp tüşken közyaşlarını bıcağınıñ yeninen sürtti, ayaqları astında yatqan eki adamdan yayılğan kir, ter, pislik sasılarını duymayaraq, igrenmeden o da tiz çökti, qollarını ihtiyarnıñ omuzlarına qoydı, Vah, biçareler, dedi, men zengin degilim, amma sizge barımnı-yoqumnı beririm, vallayı beririm. Soñra qızına baqıp, Ayşe, Ayşe, ayt anaña sofra qoysın. Vah, vah, vah! Esma, kel buraya! Hayır, kir içeri, sofranı azırla! Sofa yanından Esma seslendi. Kimler eken? Kimler eken dep turma, kim olsalar olsunlar, Allanıñ qulları işte, körmeysiñmi? Evden aşamağa-içmege bir şeyler çıqar. Esma içerege kirdi. Babasınıñ meramet tolu, eyecanlı sesi kelmeşeklerniñ zavallıqları Ayşege de toqundı, onıñ da közleri yaşlandı, ihtiyar eki bir tatarca da bile edi, ağlavuq bir sesnen devam etti, Biz poltavalımız, gospodin, işimizge köre bizge para ber, er angi işni yaparmız. Men qartım, amma kene de ayvanlarnı baqarım. Odun da keserim, suv da taşırım. Bu menim oğlum İvan. Başını birden İvanğa çevirdi. İvan, yalvar, köpek, yalvar! Bekir cebinden kisesini çıqardı, saqallı ihtiyarğa uzattı, Şimdilik birer tütün yaqıñız. Amma iş, gospodin, bizni yanıña alacaqsıñmı, e? Alacaqsıñmı, gospodin?